na si Papa. Magbabad ng paa niya. Ayun. Ay, yung back ko. Sa kulo. Ayan. Paano ba mag... Thank you. Tapos, layo yun. Papapuntahin mo. Ayan, paalang iligo niyan. Ganda talaga ng kulay ng ano, dagat. Clear na clear. Come. Ayan. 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 Si Bro Django. Naghugas lang ng paa. Sky. Ayan, guys. Okay. Ayan. Diyan kayo dalawa. Fast. 0,5. Okay. Ay, sorry po ba magalit? Sorry. Pedyo. 0,5. Kulit niya eh. Kulit yan eh. Kulit oh. Oh, kulit. Sige, isa pa. Sige, bugaw-bugaw yan. Uy. Oh, kuha yon. Sige. Sige pa. Oh, kulit yan eh. Kulit. Sobrang kulit yan. Oh. Ayan na. Oh. Kulit yan eh. Kulit. Sige. Sige lang. Joyce at si... Oh, kulit yan eh. Kulit. Oh, yan. Okay. Thank you for watching everyone. Uwi na kami. Balik na kami sa ano.